The 10 commandment. Amri 10 za Mungu. The 10th command. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, nor his male servant, nor his female servant, nor his ox, nor his donkey, nor anything that is your neighbor's. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. The 9th command. You shall not bear false witness against your neighbor. Usimshuhudie jirani yako uongo. The 8th command. You shall not steal. Usiibe. The 7th command. You shall not commit adultery. Usizini. The 5th command. You shall not murder. Usiue. The 5th command. Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. The 4th command. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Ekumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu
wako. The third command: you shall not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. The second command: you shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water and the earth. You shall not bow down to them, nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generations of those who hate me, but showing mercy to thousands, to those who love me and keep my commandments. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. The first command: I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other gods before me. Mimi ni Bwana Mungu wako, nilie kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Dear visitor, don't miss the coming class, but also don't forget to share, like,
subscribe and comment. Thank you very much.